Horas madhita manginang alan yang masuk nama hita ibadata rap jongjong mahita salutna alan yang masuk nama parhaladota. Di hamu amanami nanami remaja na posobulung hita salutna huria na hinaholongan itu hatta adorang so tapuka parpungat tadi ujung ni taonon parjulo hamisian parhalado ni huria pasahato tuhamu akamang doa kainang selamat hari Natal ma di hamu saluhutna. Selamat hari Natal. Selamat menyongsong tahun baru ma di hita saluhutna. Selamat menyongsong tahun baru. Tapasangak matuhata di hari parpudi di tahun 2020 alani ta pahohom marohata martangiang mahita di bagasa rohata bi. Amin. Tapuji tuhata maride mahita sian bukede 5 walusada. Sangat di Jehovah nasut timbuli pagani hulung na dan tarasabi dile
dalam nama Allah Bapa dan nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan nama Roh Kudus yang menciptakan langit dan bumi. Amin. Hidup itu telah dinyatakan dan kami telah melihatnya, dan sekarang kami bersaksi dan memberitakan kepada kamu tentang hidup kekal yang ada bersama-sama dengan Bapa yang telah dinyatakan kepada kami. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Marilah kita berdoa. Ya Tuhan Allah Bapa yang di surga, Engkau mengasihi kami orang berdosa yang hina ini dengan mengaruniakan anak-Mu yang tunggal itu, Tuhan Yesus Kristus, supaya kami percaya dan beroleh hidup yang kekal. Karuniakanlah Roh Kudus ke dalam hati kami, agar kami bertekun sampai akhirnya di dalam iman yang benar, sehingga kami beroleh kehidupan yang kekal oleh karena anak-Mu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Jemaat dipersilakan untuk duduk. Marede Mahita. Tuhan diam, Pauliate, guklas di ruha, maringan holong bi Tuhan diam. Marilah kita mendengar hukum Tuhan pada malam ini di ibadah ujung tahun 31 Desember tahun 2023 dari Pengkhotbah pasal 12 ayat yang ke-13. Akhir kata dari segala yang didengar ialah, takutlah akan Allah dan berpeganglah pada perintah-perintahnya, karena ini adalah kewajiban setiap orang. Demikianlah hukum Tuhan. Marilah kita memohon kekuatan kepada Tuhan untuk melakukan hukumnya. Ya Tuhan Allah, kuatkanlah kami melakukan yang sesuai dengan hukum-Mu. Amin. Marede hita sian bukwede nomor 680 sada ayat sada 1 ayat 2. Siroham diam
Marilah kita merendahkan diri untuk mengaku dosa kita. Kita berdoa. Ya Tuhan Bapa yang Maha Kasih, kami berkumpul bersama-sama berdoa padamu, bukan karena kebenaran kami, melainkan hanyalah karena belas kasihan-Mu yang besar. Kasihanilah dan ampunilah segala dosa dan kesalahan kami. Bangunkanlah hati dan jiwa kami, supaya kami dapat meninggalkan segala perbuatan kami yang jahat, dan kami beroleh hidup yang baru di dalam Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Marilah kita mendengarkan janji Tuhan tentang pengampunan dosa. Demikianlah firman Tuhan, jangan takut, sebab aku telah menebus engkau. Aku telah memanggil engkau dengan namamu. Engkau ini kepunyaanku, kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi. Amin. Mari Demahita. Si palu adogo arbu, saat malu atondiki, nasaran tenisi bulis, ikon segabay noni, gorni tuhaki, holadi do endiki, gorbi. Jesusi do pamalum rohaki. Marilah kita mendengarkan firman Tuhan yang ditetapkan untuk malam ini di ibadah ujung tahun 31 Desember 2023 dari Ulangan 31 ayat 7 sampai dengan 8. Lalu Musa memanggil Yosua dan berkata kepadanya di depan seluruh orang Israel, kuatkan dan teguhkanlah hatimu, sebab engkau akan masuk bersama-sama dengan bangsa ini ke negeri yang dijanjikan Tuhan dengan sumpah kepada nenek moyang mereka untuk memberikannya kepada mereka, dan engkau akan memimpin mereka sampai mereka memilikinya. Sebab Tuhan, Dia sendiri akan berjalan di depanmu, Dia sendiri akan menyertai engkau, Dia tidak akan membiarkan engkau dan tidak akan meninggalkan engkau. Janganlah takut dan janganlah patah hati. Demikianlah firman Tuhan. Berbahagialah orang yang mendengarkan firman Allah serta memeliharanya. Amin. Mari Demahita.
Marilah kita bersama-sama mengaku iman kepercayaan kita. Sebagaimana teman-teman seiman di seluruh dunia, kita bersama-sama. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi. Aku percaya kepada Yesus Kristus, Anaknya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, yang turun ke dalam kerajaan maut, pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dari sana akan datang kelak, untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, dan adanya satu gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Sunggul-sunggul dihita Boronginon, naparjolo, ibadah nuaingon, ima perpunguan bodari ujung tahun, topik jamita, di iba nama hasangapon rodi saliling nililingna. Bagi dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Napa duahon, namar jamita di perpunguan bodari ujung tahunon, ima pareses HKBP Distrik 20 Pitu Borneo, amang pendeta mangido tua padiangan, atas goarni sude ruas dohot parhalado, mado mauleate di pakkobasion ni Boronginon. Napatuluhon, dung sipul jamita, papungu ampulop dana dohita tu biaya operasional ni huriata. Napa opaton, di nama kalason tahun naib baru 2024, sude ruas ni HKBP Balikpapan Baru, asa patupahon ibadah keluarga, pukul 00 wita di Ganup Bagas Nabi nung ngadi para di huriata tata ibadah nalaho si pakyota. Napalimahon di hari Senin marsogut sada Januari 2024 ima ibadah tahun baru di patupa huriata dosa hali ibadah masuk pukul 00 wita. Tapuji matuhata marhitekor panitia Natal sektor Galilea.
Sanari sahat mahita majahahon barita jujur taon dohot barita parhepengon. Horas madita salutna. Ta payutiut ma barita jujur tahun ni huriata naong dihobasi di bagasan na satahun bolonon mamuka sian sada Januari 2020 sahat tumor nginon 31 Desember 2020 ala nunga huser nakin di grup huria nang di grup parhalado nga dibagi ratu hita husing ka ma dakpola sudi alana dong mar 12 lembar di son. Tapi utiut mak, barita jujur tahun HKBP Balikpapan Baru, Resort Balikpapan Baru 31 Desember 2020 tolu. Patujolo, mau liate mata pasatu Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huriai, na setoktong marmuduhon jala sumarion pardalanan pakobasion ni Huriata, satu ujung ni tahun 2020 toluon. Di pargugoi, jala di parbisui do parhlado nang ruas ni Huriana, dinalau para raton harajaon na di Portibion. Di palua do hurianai sian nasa parmaran do pangujunan sian Portibion. Saya dileo tuhata matuhita salut na hai pason do las di roha. Lumo bima dina mamongon di tahun na baru tahun 2024 nanaing si jalota tokenare. Alani rap do par pasalem ini iko dohono tado gudang matongon na binay ni Jehovah tuhita jalam marhailas ni roha mahita. Pesalmen 126 ayat 3. Ikolas dorohata molo di patong tuhata akan nauli na dengga di goluta do di huria daon. Jala rumang las ni rohatai dang apala di minar ni pardopahan alai di parsitutuata do mangoloi do makaposi tuhani sian bulus ni roha. Akup ni ikolas seret do rohata di depanna jala adong tekat dihita ruas do parhalado lau paturehon ngolu do pakobasion asa lobi dumengkat sia tahun 2020 tuluon tu tahun 2024 naro. Pos marohata di salup pangarapontion itu hata na setoktong mangalehon na dumengga di ngulu akan porsiai. Ay sakap asonangan do di patu-patu hatai dada hamagoan. Alani asa tahatidak koma nasa pabahenan itu hata di ngulu taon marhite pakate ota pabahenata lumo bima haporsi ota. Asa dipatau nguluta gabesira do panodang nalau manirai do manodang isalucol manadong di humaliakta. Pos marohata aidang adong naso tarpetu padibata ibadah do mual ni nasa nadong alani tapayutiu ma aka pakobasion naung dipatupa huriata saliling tahun 2020 tuluon. Bagian paduahon pakobasion di huriata di tahun 2020 tulu parmingguon torok ni mandohoti parmingguon molo pagi rata-rata 140 halak siang 230 halak, sekolah minggu 60 halak. Pertanian sektor di gereja gabungan mar 70 halak, sektor Sion rata-rata 20 halak, sektor Bethlehem 27 halak, Galilea 20 halak, Jerusalem 27 halak, sektor Nazaret 40 halak. Ibadah perayaan khusus tapatupa do ibadah passion dari Rabu 5 April 2020 tolu. Parningotan hari hamamate Jumat Agung tapatupa di hari Jumat 7 April 2020 tolu dilanjutkan dengan sakramen perjamuan kudus. Ulana hohom pukul 14 di patupa huriata ibadah buah boijuk di patupa do di hari Minggu tanggal 1 April maringanan di lapangan voli bawah gereja Huhut tapatupa acara api unggun. Pesta Parjolo Paskah tapatupa di Minggu 1 April hari hana naik Kamis 10 Mei 2020. Pesta Pentakosta na Parjolo Minggu 20 Mei. Ibadah ujung tahun Parhuriaon Minggu 26 November. Ibadah perpunguan bodari hari hatutubo ni Tuhan Yesus Minggu 24 Desember. Pesta Parjolo hari hatutubo ni Tuhan Yesus Senin 25 Desember. Pesta paduaon hari hatutubo ni Tuhan Yesus Selasa 26 Desember. Ibadah perpunguan bodari ujung tahun iman na tapatupa di bagasan Bornginon. Napawaton sermon, naparjolo sermon parhalado. Di patupa huriata do sermon parhalado ganop arui Kamis masuk pukul 10 sia 30 maringanan di gereja tahun. Turpuk nagabe bahan sermon
ima epistel di hari Minggu nagabi jamita di pertanyaan sektor. Di sermon parhalado saya ditanyakan doa karus do parhalado namar sait hobartu buah-buah sen situa sektor dabe. Ni halaco do kehadiran di parhalado mandohoti persermonan. Rata-rata sapli mahalak menang 71% tingkat kehadiran. B. Sermon guru sekolah minggu di Patu Pahuriat atau sermon guru sekolah minggu ganup hari Rabu masuk pukul 10 wita maringanan di kantor gereja. Turpuk nagabe bahan sermon ima turpuk jamita di sekolah minggu di hari Minggu naik. Parhalado HKBP balik Pabenbaru adong matorobna 23 halak. Alai 2 halak ma natongon di bagasan Parsahiton ima amang situa junjungan Siregar dohon amang situa Usni Samosir. Nah bagian B, hasil sermon parhalado di hari Kamis 2 November 2020 tolu diputuskan do bahwa situa Triadi Tigor Siagian akan tetap menjadi sintua parhalado HKBP balik Pabenbaru meskipun beliau sedang tugas di Qatar di Arab hingga kembali musetu balik papan. Bagian ke-6, Purna Bakti Parhalado. Di Patu Pahuriata do ulang Purna Bakti Parhalado khobar tu aturan do peraturan di Huriata di hari Minggu 30 April 2020 tolu tu inang situa Dorti Ebesina Boru Bancar Nahor, istri dari Amang Warisman Damanik sektor Galilea, ala nomor umur 55 tahun. Nah papituon SK Bibel Pro berdasarkan surat keputusan Epurus HKBP menempatkan Bibel Pro Rini Boru Simajutak menjadi Bibel Pro fungsional di HKBP Resort Balikpapan Baru. Pindah dari HKBP Sion Barinjam Sukamara, Resort Kota Waringin Barat, Pangkalan Bun, Distrik 17 Indonesia bagian timur. Pelantikan dilaksanakan pada hari Minggu 30 Juli 2023. Napawaluhon SK Pendeta HKBP Handil Muara Jawa. Berdasarkan surat keputusan Epurus HKBP menempatkan Krisman Manalu menjadi pimpinan jemaat di HKBP Samarinda Seberang, Resort Merak Samarinda Kota, yang menjadi pimpinan jemaat di HKBP Pospel Handil Muara Jawa, yaitu Pendeta Sending Putirai Nugraha Hutahayan. Pindah dari HKBP Batu Kajang, Resort Letare Tanah Grogot, Tanah Pasir Grogot. Serah terima dan temu pisah di Patupa di hari Minggu 6 Agustus 2020 tolu. 9 tahun profesionalisme HKBP 2023. Di Totopon HKBP do tahun 2023 gabe tahun profesionalisme dalam penata layanan. Nah gabe tema tahun profesionalisme HKBP ima kerjakanlah keselamatanmu dengan takut dan gentar. Filipi 2 ayat 12. Subtema mewujudkan penata layanan Hajuara Bagason yang profesional di tengah-tengah gereja dan masyarakat demi pelayanan jemaat dan penata layanan keuangan untuk menjadi gereja yang lebih mandiri, berkeadilan, bersukacita dan meneladani Kristus. Pakobasion panitia tahun profesionalisme HKBP Balikpapan Baru. HKBP Balikpapan Baru ima pelantikan panitia Minggu 9 April. Ulaun panitia tahun profesionalisme di Huriata ima pertandingan voli 17 Agustus dan berbagai acara yang lainnya. Ibadah puncak tahun profesionalisme di Huriata di Patuparu dari Minggu sada Oktober 2020 tolu naniulon yang mengpreses distrik 27 Borneo amang pandita mangidutua Padiangan. Susunan panitia tahun profesionalisme HKBP Balikpapan Baru ima ketua amang Rifai Simanjuntak, wakil ketua amang Lamhot Lumbantobing, sekretaris amang Belli Persauran Parapat, bendahara inang Tumiar Boru Situmorang. Sudia ka ulau na pinatu panitia adong do di buku panduan. Nunga dibubar ho BB panitia tahun profesionalisme na di hari Rabu 13 Desember 2023. 10 panitia Natal. Panitia Natal tahun 2003 dan tahun baru 2024 HKBP Balikpapan Baru. Ketua Amang Sofian Sitohang, wakil ketua Amang Pangamudi Simamora, sekretaris Inang Repina Boru Siombing, bendahara Inang Asima Boru Matondang. Tema Natal di tahun 2023, ima kemuliaan bagi Allah dan damai sejahtera di bumi. Pelantikan panitia Natal dilaksanakan pada hari Minggu 15 Oktober 2023. Sudi ulaun panitia Natal adong do dibahan di buku panduan. 11. Panitia pembangunan. Di hari Minggu tanggal 19 Februari 2023
di Patupado pelantikan panitia pembangunan HKBP Balikpapan Baru periode 2003-2025. Susunan panitia pembangunan HKBP Balikpapan Baru yaitu Ketua Amang Febriandi Silalahi, Wakil Ketua Amang Calon Sintua Franciscus Joyo Simbolon, Sekretaris Inang Marta Boru Manurung, Bendahara Inang Asri Rom Yenni Borusianibar. Tolu, di hari Selasa 23 Februari 2020 Tolu, gereja telah membeli tanah yang terletak di belakang gereja seluas 457 meter persegi dengan harga 555 juta lunas do tatuhor tanah ni gereja ta. Nah paupaton di bulan Juni 2023 telah diurus jual beli tanah gereja dengan ukuran 457 meter persegi atas nama Susulewati Wartanagi. Sertifikat sudah menjadi atas nama Gereja Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung. Yang kelima, perluasan Sopometmet telah diselesaikan panitia pembangunan dan laporan akhir telah disampaikan pada sermon Parhalado di hari Kamis 12 Oktober 2023. Nah, ke-12, penyusunan program dan anggaran 2024. Rapat seksi dan dewan sudah mulai Oktober dan November. Rapat Parhalado 30 November dan 7 Desember. Rapat Huria sudah dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 10 Desember 2023 dan telah memutuskan rencana program dan anggaran HKBP Balikpapan Baru 2024. Sakramen Baptisan Kudus di Patupahuriata do Padidio Nabadia di Bagasa tahun 2020 toluon Ima Naparjolo 2 April Minggu 2 April 2023 torop nidadana tardidi opat talak. Napaduaon Minggu 3 Desember 2020 tolu torop dana natardidi Ima 10 halak. Baptisan Kudus khusus adong ma opat talak di Bagasan tahun 2020 toluon dalam waktu yang berbeda. Alani torop natardidi di Huriata Ima 10 walu halak. Perpadana Nabadia di Patupahuriata do Perpadana Nabadia di Bagasa tahun 2020 toluon Naparjolo Ima Parningotan Ari Hamamate Jumat Agung Namandohoti 340 sada halak. Napaduon di Pesta Natal Naparjolo Senin 25 Desember Namandohoti 310 halak. Parguru Malua A na reguler ujian lisan di Patupa di hari Sabtu 9 September 2020 tolu. Acara lepas sidi di Patupa Minggu 10 September 2020 tolu. Torop di Parguru Malua di tahun ajaran 2020 tolu pitu halak. Nah khusus Malua di Bagasan tahun 2020 tolu adong 2 halak. Jadi torop na Malua di tahun 2020 toluon Ima sia halak. Dana sorang torop ni dana sorang di Huriata di tahun 2020 toluon Ima 10 alu halak. Ruas na Martupol di HKBP Balikpapan Baru di tahun 2020 toluon Ima 8 halak. Anggo daftar guar-guarna lengkap do di WA group na hobek kami. Ruas na Marbagas di Huriata di tahun 2020 toluon Ima adong 8 keluarga. Ruas Nataba di Huriata tahun 2020 toluon Ima 22 kepala keluarga dohot 2 na posobulong. Ruas Napida torop ni ruas HKBP Balikpapan Baru Napida di tahun 2020 toluon Ima 8 kakak. Ruas Namoding torop ni ruas HKBP Balikpapan Baru Namoding di tahun 2020 toluon Ima 2 halak. Naparjolo amang sahala Arwan napaduan amang Samson Sijabat. 21 dikenakan hukum siasat gereja. Di hari Minggu tanggal 4 Juni 2020 tolu di Tiktikodo di Huriata dikenakan hukum siasat gereja kepada Amang Sarael Butar-Butar KK 0140 sektor Bethlehem karena menikah tanpa sepengetahuan gereja. 22 statistik di Huriata na masuk nomor statistik register di Huriata sian ganup sektor do totalna sian sektor Sion adong ma ruas di Huriata Ima 40 kakak
sektor Bethlehem adong ma marwalu pulalu kaka, sektor Galilea adong ma 60 kaka, sektor Jerusalem adong ma 56 kaka, sektor Nazaret adong ma 42 kaka. Jumlah nomor register 325 nomor register dengan perincian yang berkeluarga 314 kakak, na poso na mandiri yang ada nomor registernya ada 11 kakak. Jumlah 325 nomor register. Jumlah total ruas HKBP Balikpapan Baru terhitung 31 Desember 2023 1.185 jiwa. 23 per tahun. Di bagasa tahun 2020 martabado aset ni huriata ima sada pembelian tanah yang terletak di belakang gereja seluas 457 meter persegi. Napaduaon pengurusan satu buku sertifikat gereja dengan ukuran 457 meter persegi. Napatuluan 5 set kain altar penutup penutup altar. Napawapaton 1 unit sepeda motor Honda Beat. Napalimaon 1 buah mesin cuci. Onom 2 buah kipas angin. Napabituon 2 buah televisi. Yang ke-8 8 titik CCTV nunga dipasang di huriata. Yang ke-9 100 kursi plastik. Napa 24 ton sekolah minggu. Jumlah guru sekolah minggu 8 halak. Jalan mandohoti rata-rata onom halak. Dewan dok seksi, Dewan Koinonia seksi sekolah minggu di Patupado kebaktian sekolah minggu jam 7.30 dan 10 di gedung sekolah minggu. Di Patupado pesta pareon anak sekolah minggu di hari Minggu 10 April 2020. Di Patupado perlombaan di pesta Paskah 9 April 2020. Di Patupado ibadah pelepasan anak sekolah minggu 27 Agustus 2023. Natal sekolah minggu horong 1 Sabtu 16 Desember 2023. Natal sekolah minggu horong 2 Minggu 17 Desember 2023. Seksi remaja dan naposubulung ibadah bona tahun dan gathering RN HKBP Sabtu 21 Januari 2023 bertempat di Pantai Ambalat Samboja. Di Patupado PHD mandohoti kegiatan Porseni Distrik hari Kamis 1 hari Minggu 29 Juni sampai 2 Juli maringanan di Balikpapan. Di Patupado pranatal RN HKBP Sabtu 23 Desember yaitu kunjungan kasih ke panti asuhan kasih Marturia. Natal RN HKBP Jumat 29 Desember 2023. C seksi perempuan di Patupado PHD seksi perempuan Jalan mandohoti ibadah Komisi Perempuan PGI. Mandohoti ibadah seksi ibadah Padang seksi perempuan Sabtu 2 September 2023 maringanan di Pantai Manggar. Margurende baru di Patupan Natal Amaina Jumat 22 Desember 2023. Seksi Ama Margurende mandohoti camping Ama distrik HKBP distrik Borneo Jumat 1 hari Sabtu maringanan di distrik center HKBP 27 Borneo kilometer 29 Balikpapan. Di Patupan Natal Amaina Jumat 22 Desember 2020 tolu. Dewan Marturia seksi sending marhite tim multimedia ni huriata toktongdo disiarkan perminggota rutin secara live streaming. Boy pagi boy siang. Adong dotong program pesalmen. Alani di perkembangan zaman siunengon tim multimedia supaya tetap meningkatkan kualitas pakobasio di huriata asa toktong berkesinambungan secara live streaming di tonga-tonga di huriata. Seksi musik parhobas di horong musik ima mamalu organ dok saxophone nasida berkolaborasi dok pemandu lagu song leader. Saya jolo marguru nasida ganup hari Jumat manang Sabtu law manggurun edde tu hari Minggu nai. Asa boy dingkan mardalan jala salam tudingkan nama pakobasian musik dok song leader di huriata. Dewan Diakonia seksi diakoni sosial di Patupa huriata do kunjungan diakoni sosial la membesuk akar ruas di huriata namar saik di rumah sakit songoninang na di Jabu songoninang akar ruas na di bagasan namar habot ni roha
Napaduahon di hari Kamis 10 Agustus 2020 na salpo nunga tubuh jalama pitor marujung ngolu do sada poso-poso bawa di keluarga amang saut nenggolan inang Damayanti Borosiboro registrasi 256 ruas sektor Jerusalem. Di hari Selasa 5 September 2020 na salpo nunga tubuh jala los marujung ngolu sada poso-poso bawa di keluarga amang Liston Sianturi inang Sastripo Sri Damayanti Borusiombing registrasi 256 ruas yang sektor Galilea. B. Seksi kesehatan. Program seksi kesehatan di awal tahunon tetap dope mamareso suhu dot akan nasingna. Seksi pendidikan ima memanfaatkan taman bermain nadong di Huriata tatangnya koma ke program di seksi pendidikan. Seksi kemasyarakatan menjalin hubungan baik dengan pemerintah setempat. Napaupaton ulon distrik do Hatopan. Naparjolo simposium orientasi pelayanan HKBP di Patupa di hari Senin 23 Januari 2020 di Patupa pengurus Pungan Ama Distrik Borneo maringanan di Ballroom Hotel Horizon Sagita Balikpapan. Pertanyaan bona tahun distrik di Patupa di hari Senin 20 Februari 2020 di HKBP Sangatta sekaligus launching tahun profesionalisme dalam penata layanan HKBP sekaligus pelantikan panitia porseni remaja Naposo HKBP Distrik 27 Borneo. Napatuluhon panitia tahun profesionalisme distrik ima pajongjokon panitia porseni dilantik Senin 20 Februari 2020 di HKBP Sangatta. Ulaon panitia tahun profesionalisme manang porseni di Patupado ragamnya ke perlombaan di sepingkan pertama di gereja HKBP Balikpapan Baron, di HKBP Balikpapan Gunung Malang dan di gedung KNPI. Ibadah puncak tahun profesionalisme ima Minggu 2 Juli 2020 maringanan di gedung KNPI nanilon yang mengpreses distrik 27 Borneo amang padita mangedio tua padiangan. Konven Pangula Nagoktiki di Patupado Tuluhali di Bagasan sa taonon Senin 6 Maret 2020 di Resort Sentosa Samarinda. Napaduaon Senin 5 Juni 2020 di HKBP Resort Tarakan. Napatuluhon di hari Senin 4 September 2020 di Huriata HKBP Resort Balikpapan Baru Nagabi tuan rumah. Napalimahon pertukaran mimbar sedistrik Parjolo Minggu 19 Maret 2020 Napaduaon Minggu 24 Maret 2020. Pembinaan keluarga Pangula Nagoktiki di Patupado di hari 6 Maret 2020 ima di Hotel Mesra Samarinda na langsung niulon opui epeurus amang pendeta Dr. Robinson Butar-Butar dohot amang preses distrik 27 Borneo. Napabituan bona tahun perempuan regional Sada di hari Jumat 24 Februari 2020 di Patupado bona tahun perempuan regional 1 distrik di Patupa di TPA Manggar Gazebo keluarga Hasim Orangkir Borusiahan. Pelatihan pengelolaan keuangan jemaat di Patupado Sabtu 25 Maret di Horizon Balikpapan Sagita. Pelatihan guru sekolah minggu di Patupado di hari Minggu 1 hari Kamis 23 27 April maringanan di Hotel Sagita Balikpapan do di Sopono Mensen. Ibadah persekutuan perempuan distrik di Patupado di hari Jumat 2 Juni 2020 di Gereja KBP Balikpapan Resort Kalimantan Timur. Di Epipanias Rabu 9 Agustus 2020. Rapat pendeta distrik di Patupado di hari Senin 1 Rabu 4 September 2020 di Hotel Zurich Balikpapan. Sinode HKBP Distrik Borneo di Patupado di hari Senin 1 hari Rabu 10 Juli 2020 maringanan di Hotel Horizon Sagita Balikpapan. Retreat perempuan distrik Borneo di Patupado di Pondok Remaja PGI Cisarua Bogor di hari Kamis 1 hari Minggu 9 12 November 2020. Rapat Padita Hatopan Senin 1 hari Jumat Saplonom 1 20 Oktober 2020 di Patupado di
Parhutan HKBP Jitun Silangit. Laporan keuangan ni Huriata, anon laporan keuangan ni Huriata, pasaton ni bendahara ni Huriata ma secara tersendiri. Panipuli, songoni ma berita jujur tahun ni Huriata na boy hupa jujur hami, dia kena hurang pamariton nami tuhata ma napasi koposa. Dia kena boy ho dihobasi Huriata di tahun 2020 tulon, tapuji ma tuhata ala diringgan di basana, uban na boy tulus salut nai. Dia ke program na subuh terlaksana dope, saya dipargogi tuhata ma Hurianai patulucon tu tahun naro. Asalam jupang aka pakobosyon na umuli di Huriata, lam tuhebang na pembangunan fisik lumobi ma partodion. Pasaton nami ma tusude ruas ni Huriata mauliate, na toktong mga rohana, marhiti tangiang sumbangan pemikiran ng si Bahenope, lau patulucon na sa pakobosyon di Huriata. Gabi pilihan na hutus may di harupan ni di bata, jalasian ibana ma jalota balos ni marlipak gadda, marhitia kaulota ya nakota ng sudi pinokparta. Tokinari salpohonota ma tahun 2020 tuluon, tabongoti ma tahun 2024. Nunga ditotopon Huriata KBP tahun 2024 ima gabi tahun okumene inklusif. Lau pasauton transformasi di HKBP ima dalata mandungdung na pinangindo ni rencana strategis HKBP na tinoptopon ni Sinedogo dang HKBP 2022 dong salpo. Asaboy nanget pasoton misi HKBP ima salah satu haputusan Sinedogo dang lau patupaon sentralisasi parhepengon ni Huriata HKBP. Jalanunga mardalan mamukas sirsada Januari 2020 tuluon. Saluhu pilihannya di pasahat lumabat nama di hari Rabu ganuk minggu tu pusat sentral godang ni 55% di sirsude pilihannya. Lau manggar program resort distrik dot hatopan nang parbalajon ni sude pangula nagok tiki di HKBP. Na 45 nari ma pakeo ni Huriai patupau na record di tonga-tonga ni Huriata. Tatangnya koma asa dinggan merdalan sentralisasi parhepengon ni Huriata. Atong tuhata ma dongata dinalau manalpuhon tahun na burukon, bongok mahita tu tahun na barui, pos marohata di tahun 2024 nanang si Jalota rap dok sudir ruas dok parhalo ni Huriata. Rap mahita pauliulion Huriai bain sangap di tuhata. Amin. HKBP Balikpapan Baru 31 Desember 2020 tabi ma siak kami sudi parhlado nadong di resort Balikpapan Baru uluan ni Huriah HKBP Balikpapan Baru Pendeta Gustav David Hutagaul ditandatangani dan distempel. Nuaing pinasak mati kitu bendahara Huriata lau pasaton laporan keuangan ni Huriata. Salam, horas marihita saluhuna, sautik mengidotiki kami totong naing paadarhon ima songon laporan parhepengon di Huriata nasatau bulonon. Mungkin agak manaping namau asa pas. Ya, slide 1. Lagi lanjut molotung subuhi pe non mungkin kurang takas tersonon ma posisi ni keuangan ta per 31 Desember 2023 ale dang masuk dope pilihan sinas sugut nasadarion dang sangat dope kening. Jadi posisi ini keuangan ta kas geser kanan kas peti cash nadong di tangan 4.900 sekian. Ini ada saldo kas di Bank BTN Karangjati ada 33.000 sekian on dang ditutup dope siapa tahu diperluhon. Terus kas yang ada di Bank BTN Balikpapan Baru sebesar 37.400 sekian. Terus harta kita sampai hari ini
nilai tanah sebesar 5.362.000.000 setelah kita nilai kembali. Nilai aset sarana prasarana sebesar 99.155.000. Nilai bangunan kita nilai kembali sebesar 3,3 M. Nilai mesin-mesin yang termasuk mesin-mesin AC sebesar 129 juta sekian. Aset kendaraan roda 2 ada 2 unit sebesar 31 juta sekian. Terus inventaris Huria, aset inventaris senilai 608 juta sekian. Kanan. Di antara aset kita masih ada, jadi uang yang ada di bank tadi yang kas, kita masih punya kewajiban, kita masih punya hutang yang masih harus kita bayar segera, yaitu hutang ke persembahan, pembagian persembahan 50%, 55% ke pusat sebesar 1.900.000 yang belum kita bayar. Yang terus ke bawah, coba dikecilin. Ini hutang setoran ke listrik, enggak ada hutang dana pembangunan. Jadi ucapan-ucapan syukur yang dikasih jemaat untuk Huria belum kita serahkan ke panitia pembangunan, tapi masih ada di kas rekening Huria. Hutang Hamolation ke kategorial kanan. Nah, ini ada untuk ucapan syukur dari jemaat untuk Perhalado belum didistribusikan, masih ada 1.200.000 selama setahun. Masih ada hutang ke panitia tahun profesionalisme 3 juta karena belum diserahkan. Jadi total hutang kita, coba yang dari kecilin ke kiri. Terus mana di atas ya? Ini tadi uang kita ada mana tadi ya? Yang aset bank. Oke. Ini uang kas kita ada 42.363.000. Itu uang kita yang ada sekarang. Tapi masih ada hutang kita sebesar 23 juta. Jadi kalau hitung-hitung kurang lebih uang untuk operasional Huria itu ya kisaran mungkin di bawah 20 juta. Tuh slide selanjutnya. Ini modal. Jadi ini datangnya modal ini dari aset kita yang tadi. Jadi itulah kira-kira siklus keuangannya. Terus selanjutnya. Ini kalau kita membandingkan dengan posisi keuangan kita dengan tahun 2022, dari posisi kas aja ada penurunan. Jadi di tahun 2022 kas kita punya kas 75 juta. Sementara sekarang kita hanya punya 42 juta. Artinya apa? Berarti kita harus memakai kas yang lalu untuk menutupi operasional kita di tahun ini. Jadi tidak cukup penerimaan kita di tahun ini tidak cukup untuk membiayai. Kita harus memakai kas kita yang dari sini. Seharusnya kalau yang sehat ini harus lebih besar dari 75 jutaan juga. Jadi ini kalau dibandingkan ini ada kenapa aset di 2023 lebih kecil dari aset di 2022
karena di ini kita baru menghitung kembali. Jadi kita sesuaikan dengan harga yang ada karena di tahun yang 2022 ini masih banyak aset-aset yang mungkin ada salah pencatatan, jadi udah kita perbaiki di tahun 2023 ini. Jadi nilai yang sesungguhnya yang kita nilai kembali sebesar ini. Terus selanjutnya, ini sama dengan yang pertama tadi, ini hanya untuk membandingkan di tahun 2022. Slide selanjutnya. Laporan aktivitas, artinya laporan aktivitas uang yang masuk dengan uang yang keluar. Jadi penerimaan kita selama tahun 2023 sebesar 516 juta. Inilah penerimaan kita selama setahun. 516 juta yang terdiri dari persembahan, hasil pesta, ucapan syukur, penerimaan lainnya, dan penerimaan yang ada di Huria sebesar 500. Sementara pengeluaran kita sampai tahun selama 2003 pengeluarannya 571 juta. Artinya lebih besar pasak daripada tiang. Terus agak ke kanan dulu. Turun. Jadi inilah, jadi penerimaannya pengeluarannya 572, penerimaannya 524, naik dikit, naik, enggak, ke bawah, ini, ya, terus lagi. Inilah minusnya, minus kita 48 juta. Minusnya kita ambil dari mana? Ya dari kas awal itu tadi. Artinya penerimaan dengan pengeluaran tidak seimbang. Kenapa bisa demikian? Mungkin yang pertama, kita penganggaran di tahun 2023 kita tidak anggarkan kebutuhan atau biaya-biaya distrik dengan biaya-biaya resort. Kita tidak anggarkan karena semangat dari sentralisasi dikatakan dari sana bahwa operasional distrik dengan operasional resort dibiayai oleh pusat. Jadi kita tidak anggarkan tahun yang lalu. Jadi itu yang salah satu penyebab kenapa kita tidak bisa positif ini. Kenapa harus negatif? Jadi itu salah satu faktor utama karena tahun 2023 setelah sentralisasi kita masih punya iuran distrik, kita masih membayar iuran, kita juga masih membayar operasional yang dilaksanakan oleh distrik, yang menurut semangat dari sentralisasi itu tidak ada lagi. Tapi kita patut berdoa agar ke depan semakin bagus dan semakin baik, dan Huria kita juga semakin sehat. Yang jelas untuk sekarang, untuk keuangan Huria kita tidak sehat, jelas tidak sehat, karena dari sisi penerimaan dan pengeluaran sudah tidak seimbang. Terus ini laporan aktivitas, kira-kira demikianlah penerimaan kita. Jadi itu tadi rinciannya, ini lebih rinci lagi, lebih rinci. Ini penerimaan itu yang 516 tadi, itu kita dapat persembahan yang kita kumpulkan, persembahan ibadah minggu, persembahan sekolah minggu, persembahan perdagangan sektor, persembahan ibadah-ibadah kategorial, persembahan pertupolon, perjamuan kudus, hari besar gerejawi, persembahan bulan, ucapan syukur, persepuluhan semua. Yang bagian kita yang 45% selama setahun ini seginilah, 365 juta sekian. Dan berarti 50%-nya ke pusat. Berarti lebih dari 360 sekian ini kita sudah setor ke pusat. Ini bagian yang 45%, jumlahnya 365 juta. Berarti bagiannya pusat 55%,
berarti otomatis lebih besar dari 360 sekian ini yang sudah kita setorkan ke pusat. Dan perlu saya informasikan bahwa Huria kita tidak pernah tidak memenuhi target untuk target yang sudah ditetapkan oleh pusat, baik dari waktu maupun dari jumlah. Jadi selalu memenuhi target. Jadi target kita per bulan kurang lebih 26 jutaan. Selalu kita di atas 26 setiap bulan untuk mengirim ke pusat. Ini terus buka. Ini rincian-rincian penerimaan kita. Jadi ada semua ini. Karena ini data. Jadi bukan saya bikin-bikin. Jadi ini saya pakai aplikasi juga. Jadi nggak ada yang meleset ini. Terus saja. Ini adalah penerimaan apa, pengeluaran apa. Ini ada tertera semua. Ini tadi angka 48 juta itu yang minusnya. Terus biar lebih singkat. Jadi kira-kira kondisi keuangan kita sekarang ini itu saldo kas Huria tadi seperti yang sudah saya sampaikan di laporan posisi keuangan tadi. Saldo di Bank BTN itu ada 37 juta sekian, saldo Karangjati 33, Petikas kita ada 4 juta 900 sekian. Kalau kita lihat warta hari ini, saldo kas panitia pembangunan ada sebesar 72 juta 700. Saldo kas tim diakonia ada sekitar 51 juta 432 juta. Ada yang belum saya catatkan di sini hasil pesta tahun provinsi sampai kemarin, karena sampai hari ini belum diserahkan ke rekening Huria, jadi saya tidak mencatatnya karena belum ada sampai ke rekening Huria. Jadi ya jumlah uang yang ada di Huria kita ini sekarang ya 166 juta 500. Nah, terus ini menjadi catatan pengaruh sentralisasi terhadap operasional Huria. Itu yang saya sudah sampaikan tadi bahwa penganggaran tahun 2003 tidak menganggarkan biaya yang dikeluarkan untuk resort dan distrik sesuai dengan nomenklatur dari BPSK bahwa operasional distrik dan resort akan dibiayai oleh BPSK. Tapi kenyataannya BPSK baru mengirim alokasi untuk resort sebesar 7.851. Jadi ada alokasi dari distrik dalam satu tahun itu dialokasikan ke resort kita sebesar 60 sekian juta. Itu janjinya, tapi ternyata yang sudah dikirim baru sekitar 7 juta 800. Rencana penerimaan Huria melalui pilihan tidak mencapai target. Itu salah satu yang membuat penerimaan dan pengeluaran tidak seimbang. Rencana penerimaan Huria melalui pilihan tidak mencapai target. Realisasi tahun 2003 hanya sebesar 75%. Jadi pilihan yang kita anggarkan masuk ke Huria, realisasinya hanya 75%. Tidak ada yang lewat dari 100%. Penerimaan pilihan bulan dan iuran diakonia, ini juga. Ini jumlah jemaat yang menyampaikan persembahan bulan atau perpuluhan tahun 2023. Dari sektor Sion, dari jumlah kakak 45, jumlah yang memberi 14 orang. Jadi hanya 31. Rata-ratanya kita hanya yang membayar pilihan bulan itu hanya 28%, ya kan? Jadi ini untuk jadi bahan untuk renungan untuk kita bahwa pilihan bulan, padahal ini salah satu yang bisa jadi untuk operasional Huria kita, karena kita menganut sistem sekali persembahan. Ya mungkin jangan-jangan nanti kita bisa kembali ke 4 kali persembahan. Nah, jadi bila kita lebih perhatikan pencapaian kita yang memberi persembahan bulan hanya sebanyak 28 sekian persen. Jadi berarti yang 70% lagi belum. Terus ini juga
jumlah jemaat yang menyampaikan iuran diakonia. Iuran diakonia salah satu untuk membiayai diakonia huria. Apa diakonia huria? Kalau ada orang meninggal, kita tidak dipungut iuran pekuburan itu kita enggak pungut. Mungkin gereja lain biasanya saya kurang paham, kurang lebih mungkin bisa 200.000 setahun untuk iuran. Jadi kita enggak pungut itu, dengan perhitungan ya kita hanya menimbulkan kesadaran. Jadi kita cobalah di rapat huria tahun yang lalu, kita bikinlah iuran diakonia dengan 100.000 per tahun untuk semua jemaat. Dan kenyataan yang kita hadapi sekarang, yang merespon hanya 30%. 30%, jadi 70%, jadi ya bukan kita artinya begitu ada kejadian ya jangan inilah, karena udah banyak, udah beberapa ada kejadian seperti yang disampaikan tadi di berita beritanya Abang Pendeta tadi, ada orang meninggal ya kan. Jadi sekarang 8 juta kalau sekali kubur kita keluarkan biaya 8 juta untuk satu kasus. Jadi ya kalau enggak ada ini dari mana kita mau ngambil? Itu dari ya bukan dari catatan rohaninya, ini dari catatan keuangannya. Kalau dari rohaninya nanti dulu. Terus udah sekian ternyata. Jadi mau lihat mah di hita saluhna nakaning adong pilih bulan. Awat tetak do setiap tahun di paingoton. Selalu do paingoton. Jadi nakaning hola 20% do pilih bulan ini. Jadi tangyang nami di tahun depan anggap pola bunyan anggap pola 20%. Jadi unang pola tapi kiri akan naso berpartisipasi nah di tahun 2020 toluon diputihkan matong akan iuran bulan, pilih bulan diputihkan. Tamulai mamusian non di tahun 2020 tolu. Tamulai man non musik. Diputihkan mai atau enggak ma nol sudah. Ada masa marutang jemaat tuhuria atau songri deh. Ali molo iuran, guarna ma iuran. Anggo iuran ikut tetak do. Atau mulai 2020 tolu iuran diakonia tatorus sama anot terus asa tabadalam ma iuranon. Jadi mau lihat ma songon ima jo saotik songon berita parhepengon ni huriata. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mau lihat tema di bendahara ni huriata sonari masuk mahita tu nama dokhata. Tu pasahat taima nama wakili ruas opujoas sitinjak. Shalom, horas marita saluna. Totong marap madong mulyate maita dua mata pardinggan basai na totong madongani jala mengaramoti hita. Buih tamarahi pason sa tu bagas dorni tuata di bagas selasi roha di mana mabuji pasangapon ibana di dalam madalani akhir tahun 2020. Di sona jongjong sona mewakili siar ruas jemaat sektor Galilea lau pasahatut hita salubna mau lihati alani jumulo ma pasatami hamoletian nami dua makpareses apalaro di apalari borenginon suyak songani manang abang Pendeta suyak songani inang Bible Pro suyak songani ama ina parhala duni veriata kami atas nama jemaat mandokon pasahaton mau lihati tutuhani di sude pangulia muna di huriat tahun nama carikot
Saya dipergugui jadi diperbisuki Tuhata mahamu na mangulasi ulumuna sesuai tohonan nang jalamuna siat Tuhata. Jala kami sebagai ruas merpangi dua Tuhamu tu saluhut perhalado nani uluhon yang makpadida pangiduan nami molo tumbuhi sisada roha sisada pikiran mahamu buhama di huriat tahun tu tahun depan semakin maju dan berkembang. Ido sada harapan nami sebagai ruas anggo kami songo ruas si panulu pinauli nadinggat do di perhuriat tahun buhama astara maju. So ni mahataku Tuhamu amanami nanai paraladu naktu sude kita jema ni huria tarlumuri manang di punguan ama korpungan nama penabur korpungan ina marpelos punguan kor ina parari kamis nang napo sebulung totong do rak matuk muliati kita tutuhani di pemujiota na setiap kita beribadah. Saya ditangi tuatama ede puji-pujian atau bahasa tutuhani asalam diliau di kita hai pasun nang bisuk. Saya dipergugui mahita asabui kita totong rap marlas niroa mungkin radak saleh batong marpangiduan mulo pinahiu-tiu do memang khusus na bui do honon ihabi punganama ni kumasuk buharo ibarat kita dalam melakukan suatu aktivitas dengan on time asabui bermakna lau tu majuna kita di parkoron jalau secara pribadi di parkoranon mabiar rau do marede di punganama mulo sodo tau latihan alana olo do makurangi iba sendiri mangiu todongan na marede gak bisa lah unang gak bisa so gak iba didongan atas songoni ma pindah batu jadi unang ma hita mundur totong ma hita selalu semangat untuk memuji dan muliakan nama Tuhan suasana dia nang tuakati musik nah selalu siap berada rohanya sida mengiringi lagu-lagu pujian gabe tabuma begion harap mendukung mahita dia ka ani anak kota di biga-biga arenok salpu sudedo hita rak marlas ni roha di nama nomo haro sebaluai ima Tuhan Yesus Kristus jala tapatu baru itu marhite pesta Natal ima na dihubasan ni ruas sektor Galilea aku secara pribadi sejumlah madokon muliati marihamu amanginang di halo jauh muna koroh bardohamu di tenaga do fisik boy martu paulau pesta Natali do dinggan siatu hatama jalohamu balas ni halo jauh mulai sadita bayi gogo do ais pason marliba gadda suak songoni do nak tuhita seluhuna ruas jemaata kabibi balibar bembatu namen support di sude ulau pesta Natal na pinatupa ni huriata baik malaysia support di pembahay na pikiran nang di pembahay nata melalui finansial kata sude do hitau potosa buhama aha nariko di huriat tahun nabui talingkapi salah satu contoh mulak salah au adong dora tiga program di sektor dulu adong CCTV adong loudspeaker adong nasing sude nai tu hadingganon ni paruriat taro jadi saya ditabait watama di kita marlipagada lubi sian ram taliani kita betwatama di kita saluna na di baga sa sataw noon daksa dia liling na ibi kita madalin ita 2020 liling na ita 705 hari 12 bulan 52 minggu hari-hari tanok tapake mengelului
jala mangulahon nariko jingulut ta siganu pari. Beragam beberapa bayan ini Tuhani itu kita ganu keluarga masing-masing. Aledak pola pa jorokku di sini di sohon. Di narohaku unang mahita merasa sombong dan egois. Unang mahita madili. Tetap mahita bersyukur dan mensyukuri. Nah, bisa ada harapan di hita di persirangan di tahun non. Di jam 12 malam non. Berpungbedo hita keluarga di bagas tabi. Di sima tabasa ada keluarga tabi rak martangi yang mahita. Sayangnya matangi yang natabasa itu tabat dengan basai. Ditangiu jadi jala diului. Songon akhir kata dohonokku di songon atas nama pribadi dan keluarga mengucapkan selamat Natal dan selamat menjalani tahun 2023 dan selamat menjongsong tahun 2024. Semoga di tahun yang akan datang apa yang menjadi cita-cita dan rencana kita dikabulkan oleh Tuhan Yang Maha Kuasa. Dina orang dubi bakata ya kunau fasa kita saluhuna syatwat tama jalohamu wala sinudinggan. So gani masa niataku mulai ati madita saluhuna oras. Sama muse nama wakili parhalado dohotang yang pangodianon na diwakili inang situa boru simanukalit. Oras madinita saluhutna. Kita masih ditudo kita madok mulai ati tu horta pertingkat sai di pangaramutyon na di boy hita tolhas sahatu ujung ni tahun 2020 tuluon. Macegodang ragam ni parnguluota di tahun satahun bulunon. Suka dan duka dohok las niro hape ita bolus dohok denggan moleate ma dituhata bohita di bornginon marlas niroha mamuji pasangap guarni tuhatai. Jadi hami songon sian utusan ni parhalado pasahaton tuhita saluhutna selamat Natal, selamat menyongsong tahun baru 2024 dan selamat menjalani tahun baru 2024 naroon. Pangiduan nami molo tungadong akan nahurang di hami saluhut parhalado baik pelayanan nami, pakatayon nami, pangalakayon nami, pabenan nami, salilingon, ba salpuho kamu may siya nakarohamu nabi. Tareahema nalinggan tujulanon asaboy hita sa roha sa pikiran lao pamajuhon huriat taon tujulan narion jala tuhatama totong na mga ramoti doho na mamasu-masu hita boy hita bersinergi lao pahebakon huriata balik papan baruon saulat na dohonon nami ma selamat menyongsong tahun baru 2024 totong matuhata na mga ramod hita buti ma moliate tapasada marohata mertangi yang mahita di bata Jehovah para sirohana sumurung toto kay madok moliati tuerupan moli Tuhan alani asi doho rapata muli hamili Tuhan buhay hami Tuhan marlas ni roha di bornginon ima di ujung tahun 2020 tuluon lao manari pari tahun nali Tuhan ada poton tahun 2024 nari patupaho Tuhan yali Tuhan muliate madiho Tuhan buhay dopi hami ro marlas ni roha dina memuji pasangap guarmi uhud manangihon hatam yali Tuhan nagabe bohal di parunguluan nami siganu pari
Tuho mau pasatami Tuhan daging nang tondi nami. Saluhut ruas ni huriami ali Tuhan. Asa toto kami marlas ni roha, mardame sonang, dina madala ni pernguluan nami, dina mamuji pasangap guarmu na badiai. Tuhan di bata, totong datang ke konan nami tu depan mulai Tuhan. Saluhut ruas ni huriami, sian na met, na poso, na magodang, dohot di na tua pele Tuhan. Homa totong na mangaramo ti pernguluan nami. Pasu-pasu ma Tuhan akan na pinikiran ni roha nami. Pasu-pasu ma Tuhan akan na siakapan ni roha nami. Suaksongoni na ni hiriman ni roha nami le Tuhan. Dohot pernguluan nami, parkarejuan nami sigano pare le Tuhan. Upasatay ma Tuho. Asa ho totong na mamasu-masu le Tuhan. Di na madapoto tahun 2024 na le Tuhan. Buim hai mangulaho sa le Tuhan di bagasan las ni roha na siya ko le Tuhan. Mulai hati mariho Tuhan, sungsongan di doa le Tuhan, tu akauluan nami pe Tuhan. Naposo mali Tuhan, amang preses doho keluarga, amang pendeta, putagaol doho keluarga, sungsongan di doang nang tu inang bibil pro doho keluarga. Asi maroha mali Tuhan, totong mana sidara mau ti pasu-pasu le Tuhan, di bagas na sida, nang di parel na sida pele Tuhan, padao akamara ng parsahito na le Tuhan. Leo matuhami damay na siya ko le Tuhan. Asa tong na sida buhay mardami di na madala ni parngulan na sida. Pinuji maho le Tuhan. Mulai ati matuhan, suksongan nang tu ruas mo sa luhut na le Tuhan. Asi maroham. Holong mi matotong na mga ramoti hami. Dia ka nahiriman ni rohan namin pele Tuhan. Totong maho pasahat tami ito ang amo. Suksongan ni aka dia ka na poso na pele Tuhan. Natokon na ng mga lipar kerejuan. Doho na pa'y may masirokap nito di pele Tuhan. Totong mangiduam tanganmu asa totong patudo mo le Tuhan. Leonom mama dihami asa buhay hamalas ni roha di na mamuji pasangap guarmi. Tuhan di bata nami suksongoni do le Tuhan ruasmu nang dong namin parhala do pele Tuhan natongon do pe di bagas persahiton. Ima amang nami situa samosir dohot amang situa siregar. Mangiduham tanganmu sun badiay totong pasu-pasu Tuhan. Aka obat do aka para makanan do para medis na madalani menantikan kesembuhan oleh Tuhan. Leon nang pos ni roha di nasida do keluarga le Tuhan. Asal tong buhay nasida malu male Tuhan. Jala buhay nasida mangulahon na kaulahon na di bagasan hai pason nang las ni roha nasya kue pale Tuhan. Mulai hati mariho Tuhan, suksongon dito ng program ni Huriami le Tuhan. Now kudala ni hami di tahun 2020 na Tuhan. Mulai hati mariho Tuhan, boy merdala doho denggan. Suksongon na Tuhan, du program nami di tahun na rohali Tuhan asi maroham. Totong maho Tuhan na mamasu-masu. Jalaho manapasoto ni ali Tuhan. Asalambuy Tuhan, Huriami lamar herbang. Jalamuy matuhan lamar mulia ho. Dihami sa luhut, ruas ni Huriam balibaban baruon. Pinuji maho ali Tuhan. Mulai hati matuhan, suang-suang ali Tuhan tubang sodo negara namin. Khusus na li Tuhan tu kota namin balik papanon. Asi maroham ali Tuhan. Pasu-pasu ma Tuhan, akka pemimpin nami. Lehon di na sida roha biar midaho li Tuhan. Di na mangulahon akka ulahon na li Tuhan. Asa buhay hami Tuhan mardamay sonang. Di pernguluan nami si Ganupari di kota namin ali Tuhan. Tuhan tumatsigudang akan na sinakapan ni roha namin li Tuhan. Upasahat tami may tuho Tuhan. Pasaw may li Tuhan hombar tunomo ni roham. Mga sahon Jesus Kristus si palua jala si hokop pami. Muliate mariho Tuhan. Amen. Tapa pungu ma peleata huhut marede sia buku ede 230 lalu ayat sa dohot uduna. Jesus
debatana sumurung sia saluhutna roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hina holongan ni Tuhata dihamu manami nanami remaja na poso bulung duhut mahito na yang napungu dison horas ma dihamu saluhutna. Secara khusus na di luar gedung gerejaon ado hotong di parpunguanon tabion nami do hamu secara khusus Allah sabar hamu disi alani kamang do kainang horas ma dihamu salukna na diduru manatong ngadu sia sa tabegejo adong do kontak manangdang tabegejo te horas ma dihamu kamang do kainang mau liate berat tidang gabe mar kata hatai halaki disiate tajako mahatani Tuhata nama makulingi hita apala di ujung ni tahun 2020 dinaing salpu honota di bagasa pangaramoti o Tuhata tahun 2020 imana tersurat di Ibrani 10 ayat 21 manang Heber 10 ayat 21 di bahasa Indonesia songonom madido maka Allah damai sejahtera yang oleh darah perjanjian yang kekal telah membawa kembali dari antara orang mati gembala agung segala domba yaitu Yesus Tuhan kita, kiranya memperlengkapi kamu dengan segala yang baik untuk melakukan kehendaknya dan mengerjakan di dalam kita apa yang berkenan kepadanya oleh Yesus Kristus. Bagi dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Alai debata si pardamei namanugihon si anak kanamate si parmahab bolon niak kabiru-birui marhite-hite mudar ni pada saling liling nai ima Tuhata Yesus ibana mapatahok kamu di nasa ulau na denggan mangulaho lomo ni rohana ay di patu pado di bagasak kamu na tau lomo ni rohana marhite-hite Yesus Kristus di ibana ma hasangapo ni rodi sa liling na. Amin. Songonima saat niturpuhi. Ayat 20 macagajang anak kalimakna. Mula di bahasa Indonesia anak kalimak mayate. Gabi olo maul atusan alai gabi atusat tamen nodung hupaturakan. Akamang do kainang hata na parjolo na patut pasahatota tu Tuhata pardengga basaidung sahatita tu ujung ni taonon ima pinuji ma Tuhan debata di ibana ma hasangapon rodi saliling-liling. Ayat na parpudi mato. Pinuji ma Tuhan debata di ibana ma hasangapon rodi saliling-liling na. Ala naung sahat tita tu ujung ni taunon jala makirip pita di pangaramotion ni debata boy sahat tolhas jala madalani tahun 2024. Buasa tadok pinuji ma Tuhan debata di ibana mahasangapon rodi saing lilingna ala mulubuy hita sahat tu ujung ni taonon sudi durahita mangokuhon jala ikom mangokuhon dada alani hajagotau dada alani hapis tarat taon dada alani hagugoot taon dada alani hamoraon hagabion hasangapot taon boy hita hipasahat tutikyon sudido hita
mangokuhon jalai ko mangokuhon ala pangaramotion ni tuhata debatado ubahi boy hita hipasa tutikyon. Amen. Atong molo saha porsyado hita doho mahamu amangin ang madok pinuji ma Tuhan debata di ibana ma hasangapor ro di sangleling-leling na. Dua ya. Pinuji ma Tuhan debata di ibana ma hasangapon ro di saleling-leling. Napaduahon anggo target ni pardalanan ni ngoluta dada holan asasahat kita tu ujung ni tahun 2020. Anggo tujuan ni pardalanan ni ngoluta dada asa boy hita muse taripar tubona ni tahun na baru na naingro. Sadok molomar pungu hita di Bornginon. Hira patupa evaluasi do tu pardalanan ningolut tabi. Dang pardalanan ningolu ni halak. Dang pardalanan ningolu ni tetangga. Dang pardalanan ningolu ni parhalado songor ruas sita. Dang pardalanan ni ngolu ni ruas ni huria. Songo parhalado hita. Alay ditogu do hita marhite partangyangan ujung tahunon. Asa ganu mahita sahatu napatupa evaluasi di pardalanan ningolut tabi. Nung asahat hita tu ujung nanuaing. Nuaing mula majo hita mamereng siap bonan ni tahun 2020 nasalpu. Di sita dok do. Di udut tope hosaki paida-ida au ati adong parbueni nani ulam diau. Siat toruk ni roha hita madok HP jujut tarhirip po parbuei dangoloro. Ala dia namangihut tau kuhoma ala na niyo di homido ubahan na au mangolu. Hodo madok tuamay saloas mamangolu. Hawi tauni pero parbueni. Tauni pelalu uhumi. Labatan na di bonani tauni tapangido do di tangyang ta leho matuhan tau 2020 dihami asa di taono kami mga leho parbuena dengga tuado pamu di leho tuhani matutu taono tuhita buhi hita hipasa tu ujung di taonon nuaing mula mahita patupa ruji-ruji evaluasi tusi buha nunga jupang nani hirim ni tuhatai di ngodut tabi alanaung dilehon na tuhita tahun 2022 salpu honot tamananuaing buha tarhirim dope ulaning tuhani marnida parngoluota naong manguduk ngolutai laho mga tusii takas tajahama na tersurat na kining di ayat 20 sadai kiranya memperlengkapi kamu dengan segala yang baik untuk melakukan kehendaknya dan mengerjakan di dalam kita apa yang berkenan kepadanya oleh Yesus Kristus. Bagi dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Ibana ma patauh kamu dinasa ulau nadenggan mangulahon lomo ni rohana adi patu pado di bagasak kamu natau lomo ni rohana marhite-hite Yesus Kristus. Ubadileho tuha kapetu hita tahun 2022 manang mulak kita do tujolo ubahed di topa tuha kita hapena mangolo di hasyanganon sada sakap nasinakapan ni Tuhan sian haso sorangta tuha hasyanganon ima asa taula dolomone rohana asa marulau nadengkat dohita di Efesus 2 ayat 10 dipatakas doi marhite na didok na songono na kamang dokenang
ai jadi-jadian nadohita akan atinopa di bagasan Kristus Yesus asa marulao na denggak kita aya kaido di pature de batahian asa ta parangehoni sakap panopaon ni debata di jolma asa diula jolmaido lomoni rohani debata di pasal lomoni rohani sakap ni debata mabahik kita seorang Tuhan siang anon mangaleho ngolu di hita mangaramoti hita sian hari tu hari sia bulat tu bulan sia tahun tu tahun ima asa taula do lomoni rohana tapasau lomoni rohana jala marulaon nadenggak kita ido sakak jadi molo taulah hape ulau nadenggani perlu tabahen catatan disi dak kasurungatai ai ido sakap ni debata laho manopahita cuma dihok kita mangalehok kanguluo dihita napata hok kita asa taula ulau nadenggani ido molodok kalak mangatusi molodong diulai bana nadenggan gabi hira na sumurung ngoluna siak kalak manang gabi hira na adong pangasahonon na diadopan ni Tuhani nunga hula benadenggan nina alayang go dihita na mangatusi hasitongan ni hata ni debata taboto molo taula hape nadenggani ay memang kewajibat tadoi ai do sakap ni debata laho manopahita hian gari molo so diula jolmahibe nadenggan lapatan nei nunga menyimpang ibana sia sakap panopaon ni debata di dirina molo di pada narobi di dok di topa hita jolma tumiru rupana tudos tu pangalahona termasuk do disi potensi laho mangulahon ulahon nadenggan termasuk do disi kewajiban mangulahon ulahon nadenggan asa molo so diula jolmai BHP na lomoni rohani debata ulahon nadenggani dang be songon natinopani debata ibana natumiru rupana tudos tu pangalahona ido ubahe si patata bereng dong ata hira sibulis ay hira sibulis do bereng nitate aladang be ulau nadinggan di patu paibana anggo dinggan do halak tado muse hira sibulis ibana berarti hita do na sibulis so natong disi ay tado halak songo sibulis hape hita do na so mangulahon nadingga alay molo diulah halak nadinggani imana tadoki kulihat di wajahmu kemuliaan Tuhan songon suru-suru adoh bereng eda lae kawan dongan songon suru-suru aku bereng ido padohan naik ke Jepang nyan di parsaurata siganupari alani taida madiri tabi boha tutu kamang dok kenang nunga sipa tupa sipa sau lomoni rohani debata hita saliling na satau bulunon adong do lomoni rohani debata nabui taguari di rohata naung tapasaut di bagasan nguluta saha di tungolu parhuriau adi halomohon de batado Jepang adong ngolu persekutuan di halomohon de batado adong ngolu panindangion di halomohon rohani de batado adong nang ulau nasini roha tri tugas panggilan gerejai koinonia marturia diakoniai boha nunga parsidoho tita patulusoni naso ibado absen alay budu tabayan absen tabi hira piga ma abseta dia kaparsauran di tonga-tonga di huria di parmingguan
di pertangyangan dia ke ulau kuria dia ka tanggung jawab maradopon harajaon ni Tuhani di tengah-tengah ni huria boha nunga nilai piga hita termasuk do hita nak kining na 20% na memberi tanggung jawab di tengah-tengah ni huriai manang dihorong ni na 20% naso bui do honor rupani naso apa lahira parduli tuaka ulau di tengah-tengah ni huriai sahat do tu si ulau nadinggan dohot sakap lomoni rohani de bata alani di bagasa partikiano mai naing torang dihita kamang do kenang boha tutu nunga si pasau lomoni rohani de bata hita nunga si ulan nadingga kita manang suhar-suhar naido jupang di bagasang goluta saya mangarsaki Tuhani hita ta'alo lomoni rohana dia mana mabaju rohana hita patupa dak parduli hita di hatana dak parduli hita di persuruan naikon marparsauran naikon marpanidangion naikon doh mangulahon nasini roha mardiakonia dak parduli hita di si akamang dok kenang nunga di loa sita mangulu sahat tutikion tamahita mulak tudalal lomone rohanai tamalam takas dihita paboa dileho tuha kape dihita hosa hangoluan asa si pasau lomone rohana dohita asa mangulahon ulau nadengga dohita di bagasa parngulot taon jala di bagasa trupuhon takas do tajaha dang dung hurang be siap pihak ni debata dihita lau mangulahon nadinggani molo so taula nadinggani kesalahan dan kekurangan bukan pada pihak Tuhan yang tidak memberikan kekuatan dan pertolongan alai di pihak nihita mana nasoradi majakon pangurupioni adidok ibana patau kamu dinasa ulau nadinggan labatanna nunga diperlengkapi hita laho mangulahoni alani molo so taulahoni dalam kenyataan ni parnguluata hita mananahurang kita tidak memakai perlengkapan yang Tuhan berikan untuk melakukan kehendaknya dan untuk melakukan kebaikan. Napa dua hon cupak kita dua goar di ayat 20 tu debata do tu Yesus Kristus nasada debata si pardame nasada nari si parmahabbolon ope gabi bahane paluasi matuhita di goa ribana debata si pardame ala ibana do padame ho kita tu debata ama marhite Yesus Kristus mudar pardamiani nakining di gohari di siate di goa ribana debatasi pardame ala ibana do mangalehon hadameo di bagasar rohata be asaboy sonang rohata nangpe porsuk situasi parngulon na tadopi duksonang rohaku di bait Jesusi porsuk pe hutao dison ibana do mangaleho dame tuhita upahe digoa ribana debatasi perdame asa tuk kita merdame doha akka dongata so maldo di parsaurata siganu pari adong na marsalisi dia kahata dia kapabahenon nama baisiga parsauran alai molo dipaingot kita di bagasan o bason debatasi pardami ikot taingot nang dilehot dami na tuhita asa tuk kita merdame doho ibana unang nian salpu tahun 2020 alai dang salpu aka persoala permusuhan perselisian di tengah-tengah ni parsaurata di bagas di masyarakat terlumobi di tengah-tengah ni huria
sotung tapeliharai, tabain beranak cucui, tabain sigat jangumuri, akka perbedani, perselisiani. Saya jumpa kita di tengah-tengah ni huria, tabba punguan, dan ala naung lam tabba anggota, alai ala namar soaldo. Unang majupangi di tengah-tengah ni parpungata. Ala naung di padame debata hita. Marhiti Yesus Kristus tu dirina. Di lehok kadamion di bagasa rohata. Asa margugu hita mardame doa kadongan. Unang tapasiding nasa kesempatan natuk boy pakyota mardame doa dongan. Unang tapasiding. Ala-ala di sipata songoni akan namar sualate nga perjamuan kudus ngai jalo pardami asiat Tuhani alai jumpa marsi jalangan ya katut do pena tong dang masih jalangan habis si tong na ima partikian na dinggan mardame dohot dongan napaduahon di do nakining parmahan bulun si parmaha bulun ibana do na marmahani hita kamang do kainang siap bonani tahun 2023 satu ujung nanuaing marmahani lapatan ni majaga marmahani lapatan ni manarihon ibana mangaramoti daging dohoton di tahun nang marmara ay dang tu gogota majaga dirita maralohon nasa pangagong tarlungobi sibulis pangagoy ate sibulis pangagoy dang maribang hagugon ni dohot tita molo hagugot ta sa diri sa ojolma ang gusto Tuhani mangaramoti hita si tautalu do hita jala parhatu banon na do hita alay ibana do si parmahabulon diramoti hita ibana sumarihon nasa narikot di hita asa mula di do si parmahabulon di paingot do hita kamang do kainang ibana sumario kita marhita kaulau tanah maragami sotung tadong alana ulau kudo songonon upahin adong panganokku maragam dalam di Tuhani manario kita ibana do si parmahan bulun ibana do nama jaga hita unang marmara di daging do todi ibana do si parmahabulon di hita molo di paingot di bagasa trupuhon ibana si parmahabulon taingot mamusena marpangalaho songon na pinarmahan na jala dang sembarangan nate dang na pinarmahan na sembarangan kita adong do guarna di bay domba do biru-biru do nga tatu sirai dang habing dak korbo dang pinahalobu alai molo Jesusi parmahabulon hita biru-biruna Tuhan Jesusi parmahan au biru-biruna do si parmahabuloni molonina di bagasa trupuhon dipaingot tita asa songon biru-biru mahita di hadapan ni Tuhani sada sifat ni biru-biru maradop peparmahana nasubuy talupahon na kamang do kay nangima molo tu dia pe parmahani mardalan tu sido marudur-udur akka biru-birui idahamuma di Google pe boy do berengon gambar ni parmah biru-biru pasti do sude di pudina nabotari baru Google hamuma musen non si parmahan habing pasti do dang dijolo parmahan nai dipudi doi adong batahi di tangan na atuk-atuk alanya molo habingon adong do kecenderungan non manutun lomona sadiri menempuh jalan menurut kesukaannya sendiri si topot aka dalam nabi do nanggo habingon alani do dang boy dijolo parmahan ni habing iko dipudi do adong atu-atuk na molo lao menyimpang ya tukon molo lao manimpang ya tukon nasebuy mardala tigor alanggo parmaha biru-biru dah saya do ibana mardala dijolo anggoy mangihuti-hut masudi kawanan domba nabotari berkamu digambar pesongonido
Lapatan ni naing paingotok kita kamang dokenang. Molo si parmahabulu de bana hita biru-biruna. Boha. Sitong do tai hutot tuhatai. Sitong do hita mardala di budina mangihuto di bana. Saliling nasa taunon. Ati si topok dalan nabi do hita. Si bata tai huton. Si bata manipak kita. Gabedang besong biru-biru. Molo hutanami on mirip mon pangalahon ni panangga. Molo lao iba tu kobun tu juma dodi sidikalang ate. Binuam ma pananggaon olo do dohot. Mardala ma dibudi di basa tokin. Tokin naik ngai julu iba. Alai tu rabba-rabba ido menyimpangon. Iba mardala terus tokin naik ngabi nereng romu siapu di marikati ai dia dosa niri pun alau parjulun naroha lewati musaiba menyimpang musaibana tu rabba-rabbai si batabi nege ma ibana isi mungkin hona suga songona padora imana isi panangga do nyani ale gabi hirana mirip deba pangalahon ni hita jolma songoni si bata di huto Tuhani si bata di jului dang saya beratong pai mau pangurupion ni Tuhanon ay bana naik katop i jului ma Tuhani baru menyimpang ibana tu kiri do kanan si bata tertutup ibana di si dung tertutup mula musen mangi huto Tuhani di budina mardalan alai dang sabar di jului musena Tuhan urupiawin na alay ibahin lo mo ni rohana. Unang masongoni. Dileho Tuhan dihita. Ngolu na denggan. Partikian na denggan lau mangolu. Asa songon. Biru-biru mahita. Dia dupan na. Natoktong satia mangihuto di bana. Tu dia pe ibana mardalan. Ay sisido jupak kita. Hasonangan ito dita. Disido jupak kita. Hanguluan ni todita lausi makamang dokenang pabor hatok kita makirim tu tao naneng roh Jesus parmaha bolonima marmahani ganup hitabe ganup keluarga tabe taihutum maibahana burju asa cupak kita hanguluan dohot hasonangani. Amin martang yang mahita. Mauliate ma dihatam naung sahatu hami di bagasa tikyon. Hu puji hami ho Tuhan. Ala dilehoko ngolu na dingkat di hami. Boy hami marhahi paso sahatu tikyon. Tuhan disakap ni roham. Ubah dilehoko ngolu dihami asagabe si pasau lomone roham dohami si patu pakau laon na dinggan di tonga-tonga di pernguluan nami di tonga-tonga ni persauran nami nang di tonga-tonga ni huriam marpamuati matong roham ale Tuhan midahami akan pinar mahammon nasi pata gabi balik mangulahon sogoni roham nasi pata dang parduli di parsuruamu laho mangulaho pajawon nami songon huria naik komar persauran marpanidangion dohok mangulahon ulahon asini roha pai baru magogo nami Tuhan laho pasau tolomone roham mangulahon nadinggani songon na pinarmahamu hami ale Tuhan urupi mahami asa sitong hami jala satia mangihutok ko manang tu dia peho mardalan lomoni roham uyutok kami asa jupak kami haluaon jupak kami hasonangan nami Tuhan pasu-pasu ma hatam tuganup hami na punguno ang dison ramoti mahami le Tuhan songonak kana pinar mahamu say loas mahami mangolu sa hatu taon na baru
lehonom mutaoni musai dihami. Hasa di situ Tuhami, mangulaho pasau tolomone roham, songon na sinakapamusya mulana, manop pahami le Tuhan, asa si pasau lomone roham dohami. Tung padao masya kami nasa hajahaton, tuk padao masya kami, molo tung mangulahon sogoni roham, alai sai patao mahami toktong, mangulahon lomone roham. Saat dihoma daging to dinami Tuhan, ramoti mahami, di aka pardalanan ninggu lunami, di bagasa Yesus Kristus, calo mahami martangi yang tuho. Amin. Mari di mahitahud papungu amplop dana tu biaya operasional ni huriata sian nomor opat onopitu ayat sada do udutna. Asini roham hupuji Allah manobusa di paias horohaku gabe
Sai ramuti marohaku asa boy gohan buau sai mawar ma pasu nang marhite sianau ingananmu roh nabi tondi mi manggohi pagidot ngolu nabi gabi ulami. Ayak dulu jong-jong kita saluhna. Nai hu hatin dakon hami hagogon bitutung paluahon namar dosa nang marhiat na bulong inganan buroh nabi tondi mi manggohi pagidot ngolu nabi gabi ulami. Ayak opat. Sai papulik roh nabi gabe pangoloy dihu asa marsa halahabi lau makatindakun ho inganan buroh nabi tondi mi manggohi pagidot ngolu nabi gabi ulami. Ayak sada. Asini rohamu puji Allah manobusa di paias rohaku gabe sorangan buau inganan buroh nabi tondi mi manggohi pagidot ngolu nabi gabi ulami. Tapasahak mapiliat tatua dopan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggadok na sauli bahasa na mauli utus. Upasahat tami masyan na nilehom itu hami pelean nami tuho. Sajalo may gabi wap na hucus di colom. Pasu-pasu may jala ramoti asahu parasya kami peleanon. Pati bulok kerajamu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Uhai marohanami marhite-hite todim. Asalapu tedahami godang ni silehon-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana di lehon
alea manami na di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai sau molomone roham di barotongon songon na di banua gijang, leo matuhami sadarion hangulua siapari, se sama dosa nami, songopanesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami, nakabitogi hoto pangujunan, palua mahami sian pangagu. Aiho dona puna harajaun doho tagu gun rodi asa ngapon saleleng di leleng na amen. Mulak mahamu di bagasat dame, jala-jalo hamu ma pasu-pasu nasihat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasau Roma damena tutodim. Horasma dihita salutna. Ya, di hamu manami nanami parhalado di Jolo Mahita asa Roma